hennan á eitthvað samerja og þetta bara fínasti bolti á honum á Arnur Breka hann getur gefið alls við Hilmarsson frábæli þarna hirðir hann af alltaf Arna sinni góðin í fína stöðu leggur hann á Ólafur Heiðars kemur bolta fyrir og síðan 1-0 fyrir IFK frábær sendi hjá Ólafur Heiðars inn á teginn og Sverrir Páll Hjaltasteð að gera sitt þriðja mark fyrir Eyjamenn í sumar þetta var virkilega góð sókn hjá Eyjamönnum og Alex Sverr Hilmarsson gerði þetta virkilega vel hann hvernig hann stakk sér fram fyrir Atla Arnarsson og kom hann út á Oliver sækir þetta takk af Oliver þetta frábær fyrirgjöf hjá Oliver og Sverri Páll Hjaltasteð bara að gera það sem hann á að gera mættur hann inn á teginn og kemur sér við líka Nei, þetta alltaf hann virkaði á manna eins og Eyþór að Eyþór Daði alltaf að taka þetta bara sjálfur í sem í þriðja leik og Eyþór Daði með þetta skot strákar skot í Eyþór Daði kemur yfir við 2-0 einingis að þriðji leikur í eftir deild og þetta hans fyrsta mark Eyþór Daði Kjartansson tók þetta bara hann sýndist mér út fyrir vegginn og Arda Freyr í markinu stóð grafkjör á línu og gat ekkert gert í þessu bara nefnir sig að alls ekki svona ósangjalt með að við gangi leiksins en hérna sjáum þetta aftur Allanmark íbjöfaf í þessu leik Daði Kjartansson Það svona við það að þetta nú teginn bara hreinlega kemur boltan hérna fyrir og alltaf hann aðeins fyrir aftan Hermann Þór en Arnór Breki kemur á Felix Felix kunni frábæri stöðu setur Örvar Rassinu á þess að frábæri rákristu Felix Friðriksson Þetta bara Örvar Eggertsson hana á Rassinn og hann var þetta frábæra skot með hægri fæti klára þetta í nærsvæði þetta að sjálfsögðu annað mark annað mark Felix Felix Arnar í á þess tímpili við sjáum þetta hér þetta frábælega hérna Friðriksson Hvernig mér varðanleginn hvernig að veiða hann hefði getað vaða hans út í hann eftir að Örvar var